Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal, parey labitid, kot i annan chairman e kofondater Futuro Sports Sesel, Lucas Panayi, ki'n rankontre Minis pour Spor, Macsuzy Mondon, ozordi pour partaz en pe bann lide e plan son lakademi e an menm tan rod sipor pour en nouvo proze ki'n lanse, apele Youth Sculpture. Sa proze i annan pour bi servi spor konman en mwayen pour fer zanfan enterese dan ledikasyon. Lakademi Futuro Sports Sesel ti ganny etabli an Avril 2018 avek bi pour donn bann zwer ek lantrener bann loportinite enternasyonal atraver zot sistenm devlopman. Depi zot kreasyon, sa lakademi in vreman aktiv dan target devlopman bann zenn dan foutbol, sirtou lo nivo grassroots, e la zot oule anmenn sa lo en lot nivo, kot zot oule enplik bann lezot partner tel ki Minister Spor, Konsey Nasyonal pour Spor, Konsey Nasyonal Lazenes, me pli partikilyerman Minister Ledikasyon. Zisteman, ti dan sa laliny ki chairman e kofondater sa lakademi, Lucas Panayi, ti ozordi apremidi rankontre Minis responsab pour Spor, Macsuzy Mondon, pour partaz avek li son lide lo progranm apele Youth Sculpture Project, en proze ki'n konmanse 4 semenn pase e ki annan pour bi servi spor konman en zouti dan laprantisaz. Sa ti deroul dan prezans Sekreter Prensipal pour Spor, Fabian Palmy, ek Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Spor, Jean Larry. Dan lekol nou war problenm disiplin. Sa bann problenm disiplin, mon krwar i konmans senpleman se akoz sa bann manrmay napa en release. Manrmay i anmas bokou stres akoz i annan problenm sosyal dan lakour. Kot lekol osi, i annan problenm dan laklas. E sa bann problenm sosyal i resonate dan laklas osi. E sa bout spor, i donn zot en sans pour vin en release, pour ganny en sans kot i annan bann dimoun la ki annan leksperyans pour donn zot expertise lo kote teknikal, me osi pour donn zot en striktir disiplinen. Kot nou met lanfaz lo spor ek ledikasyon. Spor ek ledikasyon, pour mwan, i the main thing pour fitir en pei. Si en manrmay pa kapab aprann, mon pa war sans i pe al lekol, i pe fer keksoz dan spor. So, nou, nou'n vin avek sa proze akoz nou bezwen met sa de ansanm. Nou bezwen met sa de firm ansanm akoz se sa ki pou diriz demen, nou kapab annan en atlet profesyonnel, enn, e osi demen, sa zwer i napa sa talan, i napa what it takes, me i annan en backup konman en ledikasyon. E avek sa, ou pou war sa lot group zenn pou vin pli striktire, more professional, pa konman en atlet, me konman en imen. Zot pou konnen what the difference is between right and wrong. And zot pou annan en lanbisyon pour dir, OK, kanmenm mon pa ganny sa ki la, mon kapab build myself up akoz zot in ganny sa leksperyans sportif, kot zot annan sa mental capacity pour zot deal avek en problenm. Sa proze i enn ki pou ganny fer toulezan pandan en peryod 10 an, e deza in fer apepre 2500 tes dan set lekol, sa i Mont Fleuri, Perseverance, La Rosière, Bel-Eau, Cascade, Anse aux Pins ek Pointe Larue, e lentere bann manrmay pour zwenn progranm i la, kot dan sak lekol, 80 a 90 zot in zwenn sa proze, sa i toulede fiy ek garson. Pour ki bann manrmay i zwenn progranm, fodre ki zot pas serten tes, kot alafen le wit meyer pou ganny selekte pour en labours. Nou annan sis diferan tes. In fact, nou apel sa bann tes apre bann zwer profesyonnel. Akoz mon krwar i kree en pe leksitman dan sa bann manrmay. Mon kapab donn ou enn de bann non, Ronaldo, Messi, Mbappé, konman mon pou dir sa, dimoun pou deza konnen. E byensir, lo tou sa bann stats, nou group sa bann manrmay. Savedir, sa manrmay ki annan sa meyer score dan Mbappé i pou anler, sa enn ki pli ba i pou anba. Prezan sistenm pou organize kot overall, nou pou war sa meyer manrmay ki anler. So, sa i sa bann tes ki nou, nou fer pour konnen. So, tou sa la i objective test. Byensir, pour ki sa proze i en sikse, i enportan ki tou bann partner i vin abor, en keksoz ki pour le moman i paret difisil. Kot nou vreman sipoze ganny sa sipor, nou pa pe gannyen. E byensir, mwan, mon dimoun ki annan en lespri ouver, ki toultan pare pour sey fer fason pour travay ansanm, diskite, rod en solisyon, akoz at the end of the day, sa ki nou pe fer i pour bann zenn. Sa i benefis ki pou anmennen. I pa about anything else. E sa i nou focus konman Futuro, e sa mon krwar i devret focus tou dimoun ki pe travay avek zenn. E it's unfortunate ki a se moman, i pa pe arive. E mon hope avek letan, dimoun i osi vwar e konmans respekte sa zefor ki nou pe esey mete pour anmenn en meyer lavenir pour sa bann fiy, garson ki nou pe travay avek. Lo son kote, Minis Mondon in byen akeyir en tel linisyativ e dir ki sa pou dan lentere sports Sesel. Ler mon'n lir ou proze, mon krwar pour dir en linisyativ tre enteresan ki nou o nivo departman e menm o nivo NSC osi nou welcome sa bann proze parey. Mon war osi pour dir ou'n fer en pti pe resers avan ler ki ou'n met sa proze ansanm, ou'n fer konsiltasyon avek bann key stakeholders ki ou santi ki ou bezwen travay avek. Donk, apremidi nou ti anvi zisteman rankontre ou pour nou diskit en pti pe plis ankor e vwar byensir ki mannyer o nivo departman spor e o nivo NSC nou kapab donn ou sa sipor en pti pe pour fer sa proze marse, akoz i en proze ki tous en kous lazenes ki mon krwar i tre enportan. E i en proze ki nou ankouraze akoz nou santi pour dir spor i annan en rol pour zwe dan lavi nou bann zenn. Se pour sa rezon ki gouvernman i met bokou, i envestir bokou dan spor, i met bokou lanfaz lo devlopman spor dan pei e anmenmtan osi lo devlopman nou bann zanfan. Mon krwar sa ki enteresan osi se ki sa laz ki ou pe konmans avek, en laz tre zenn, bann marmay, e mon krwar pour dir ler ou konmans tre zenn osi, sa zisteman i annan sa lenpak pozitif lo nou bann zenn ki apre permet zot, byensir, gard sa lantouzyasm, gard sa lentere e ariv kot zot anvi arive. Depi zot kreasyon 2 an pase, an tou apepre 200 zenn in anrezistre avek sa lakademi, me selman 60 a 80 zot ki aktiv. Dan foutbol, pour kontinyen, nou vwar rezilta match Lig Dezyenm Divizyon ki'n zwe ozordi lo Stad Linite. La LMS in fer viktwar 1 gol lo 0 kont Glacis. E dan en match lig pour bann zenn anba 20 an, Marine Maintenance in fer viktwar 3-1 kont Foresters anba 20 an. Antretan, aksyon foutbol i kontinyen demen avek rankont Lig Premye Divizyon lo laplenn La Digue, kot i annan Anse Réunion ki pou zwe kont Revengers apartir 2 er apremidi. Sa pou swiv 5 er edmi lo Stad Linite avek match Lig Dezyenm Divizyon, Pointe Larue Bazar Brothers ki pou rankontre Tigers. E mon oule rapel zot ki match Lig Premye Divizyon, Light Stars kont La Passe, sa Vandredi, 2 er apremidi, pou an direk lo SBC 2 e osi lo Radio Sesel atraver progranm Radio Foot. Match ki pou deside si lekip Digwa, La Passe, pou ranport tit lig, me zot bezwen absoliman en viktwar pou garanti zot premye tit depi 2009. Nou prosen size, windsurfing, kot lo Praslin, konpetisyon Seychelles Yachting Cup B in anmenn dezapwentman pour bann konpetiter pour sa lakours lo Praslin Sanmdi pase. Bann partisipan sa lakours ti osi enkli trwa konpetiter sorti Mahé, akote bann Pralinwa ti vwar zot pe negosye avek en letan ki pa ti dan zot faver. Apre trwa lakours, bann organizater ti bezwen abandonn konpetisyon e anvoy pour en lot zour. Preparasyon pour lakours konpetisyon SYA Windsurfing Cup B ti pe byen deroule Sanmdi bomaten obor lans Grand Anse Praslin. Akote bann Pralinwa favori dan bann tel konpetisyon, ti osi annan trwa partisipan sorti Mahé, parmi Mervyn Edmond e Danny Gertrude. Bon, napa racing Mahé, mon vin Praslin, konman Praslin, mon challenge zot en kou. Me ou war ozordi, eski ou challenge la? Wi, wi. Akoz marmay i byen train, marmay Praslin i byen train. Tou nivo. An tou, wit partisipan ti pou partisip dan sa lakours, senior osi byen ki junior. E osi prezan pour sa konpetisyon, ti bann favori parey Bertrand Lablache ek Jean-Marc Gardette. La, apre bokou letan kot in napa gran levennman konsernan sa sport, bann partisipan ti tre antouzyasm pour sa lakours. Wi, nou challenge, definitely, dan tou race windsurfing nou challenge. Me selman, it's like osi, ler nou challenge, it's fun. Bon, it's more the fun side of it, me race osi serye. E wi, Danny ek Mervyn ti'n pare pour frot zepol akote bann Pralinwa dan zot delo, me toudabor zot ti pou bezwen negosye avek letan ki pa ti ditou dan zot faver. En pe dezapwentman pour sa bann konpetiter ki ti bezwen esper divan aforsi pour konmanse. E letan ki bann partisipan ti reisi met board lo delo, selman de lakours ki kapab deroule avan ganny dezapwente ankor avek letan ki pa ti ideal pour kontinyen lakours. Alors la, bann organizater ti deside pour aret konpetisyon e anvoy pour en lot dat. Race ti oke, zis bomaten nou'n ganny en enorm retar akoz ti napa divan ditou. Previzyon ti'n forecast pandan 15 nen, be ler nou'n vini ti napa divan ditou. Then in pick up dan bann midi, kot in up to 25 knots, divan ti vreman for. Mon'n reisi fer de premye, mon satisfe. I reste nou ankor kat race pour fer. Nou pou gete si nou pou kapab fer, akoz pour le moman parey ou war divan in tonbe. Be selman nou ava espere, nou a gete. Partisipasyon ozordi ti sipoze annan apepre 10 kitesurfer osi. Mon krwar senk ou kat sorti Mahé, epi Praslin osi ek La Digue. Be vi ki zot reste Mahé, zot in get letan bomaten, zot pa'n desann akoz vre letan ti very bad, letan ti napa divan ditou. Be apre nou dir nou a esey espere, nou'n fer li nou, windsurfing. Domaz alors pour sa enn lazournen, ti napa en ganyan pour sa konpetisyon. Konpetisyon beach volleyball pou konmanse sa Sanmdi e Dimans apartir 11 er bomaten kot teren lantrennman beach soccer Roche Caiman. E tou bann lekip fanm ek zonm ki ti'n deza anrezistre pou kapab partisipe. Ebyen, avek sa, nou'n ariv a lafen Nouvel Sport pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ki'n swiv.